Традыцыйна навучальны год у інстытуце трэцяга ўзросту, які існуе на базе тэрытарыяльнага цэнтра Ленінскага раёна горада Брэста, заканчваецца выпускным вечарам. На гэты раз урачыстасць адбылася ў кінатэатры «Беларусь», дзе і былі падведзены вынікі. Мы счастливы, что в этом году более 600 слушателей являются нашими выпускниками. Именно поэтому в этот раз мы поменяли формат. Если каждый год мы собирали наших выпускников в дворике нашего центра, то сегодня нас приютили у себя в этом прекрасном зале кинотеатра «Беларусь», потому что слушателей у нас уже так много, что мы в этот раз не помещаемся в наш дворик. Шчырыя словы падзякі і памятныя ўзнагароды атрымалі выкладчыкі-валанцёры за асабісты ўклад у развіццё розных накірункаў дзейнасці. У гэтым годзе па іх ініцыятыве адкрыліся новыя аб'яднанні: клуб інтэлектуальных ігр, стрэчынг, гітара, итальянская і родная мовы. Мы награждаем всех и благодарим всех за то, что в течение этого учебного года все были вместе с нами и учили наших слушателей новым знаниям. В этом году наши преподаватели, волонтеры обучили наших слушателей, дали им новые навыки, новые знания. Также каждый год на выпускной линейке каждая группа, каждое направление показывает мастер-класс. Они показывают то, чему научились в течение учебного года. Слухачы інстытута прадэманстравалі гледачам розныя творчыя нумары, узровень свайго майстэрства ў валоданні замежнай мовы, паказальныя выступленні танцавальных калектываў і эстраднай песні. Обучение и пенсионный возраст, я считаю, что это понятия успешно совместимые. И когда ты чем-то увлечен, занимаешься любимым делом, ты не стареешь так быстро, как другие. И такую возможность нам дает институт третьего возраста. Акрамя творчых аб'яднанняў, папулярнасцю карыстаецца аздараўленчы накірунак, у якім наведвальнікі праводзяць час з карысцю для свайго здароўя. Я стала работать, преподавать то, что я знаю, то, что я могу, умею. Это классическая хатха-йога. Приходит очень много женщин, в основном женщины, потому что они хотят быть красивыми, молодыми, подтянутыми, бодрыми в любом возрасте. Наше упражнение – это в основном растягивающие, релаксирующие упражнения, чтобы дамы научились держать свое тело, правильно выстраивать позвоночник, для того, чтобы они могли правильно и грамотно дышать, потому что дыхание, как мы знаем, это жизнь. Апошні званок, цудоўная атмасфера ў глядзельнай зале, шмат кветак і авацый. Усё гэта сведчыць толькі аб тым, што людзей, якія заўсёды жадаюць жыць змястоўна, карысна, шмат. А задача тэрытарыяльнага цэнтра даць ім магчымасць гэта здзейсніць. Ірына Шапялевіч, Сяргей Матвейчук, тэлерадыёкампанія «Брэст».